alaikum, welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Onor hañsé uggwá sebok ainní, sebok ibá óilde bicí hás gorí zalla, hálla buli hoilé, zene ki English ore abas nela no zane, English or abas nela no zane, tálla óilde ibá bicí hás gorí. Toi onorar uggwá foila maze foila uggwá sebok dilam, sebok óilde honó ki buli hoilé alphabet or babote, ar añárattu ze zobor hoó asé, giya English or ze zobor hoó asé, hínor abas, baiththá abas, lamba abas, onorar hín diya giyé, onorar hoiyé de ki memorize goríbolla, yad goríbolla, onorar yad goijjó né hoi no fari. Onorar zodi yad goijjó hoilé sebok ibá onolla bicí cúde óibo, bicí uzu óibo dekíbolla. Toi añára hoilé sátor maze añára ki saiyum buli hoilé, añára lambar ar baiththár kanun ókkol saiyum. Hínor abas kanun saiyum. Baiththár ar lambar ze zobor abasor kanun saiyum. Ar añára keéngorí abas nelaibó de pronunciation, pronunciation saiyum, añára abasor saiyum. Hondilla gorí abas nelaibó. Toi onorare hoilam de ki video híba saibolla. Toi video híba zodi onora zodi no só hoilé sebok ibá onoralla bicí mani ki óibo? Hard óibo. Bicí doro óibo. Hondilla gorí ore onora zodi híba zodi cíkko zodi óile onoralla ibá asan óibo. Bicí kothin óibo onoralla. Ze niki video foila, fisógguwa video dilam de, ibár fisógguwa video dilam de, híba no sailé bicí kothin óibo onoralla. Toi onorar hañsé doya aiyóre, onorar hañsé doya, onoralla, onorar hañsé doya aiyóre añí uggwá ódode onorar hañsé, onorar hañsé ódode hí, zene niki hín uggwá shortcut gorí ainní, bicí baiththá maze gorí uggwá ainní. Toi vowels English or maze, giya asé de, orof asé de, 21, 21 ttu fañsswá vowels nile, fañsswá ze zobor nile, ar hín zedún asé hínor consonant buli hoó. Tar baade giya maze, ze zobor maze, English ottu maze sira goijjé, sira goijjé de héçe duwa abas nelaiyé, abas uggwá óilde baiththá, uggwá óilde lamba. Toi héçe abas lamba, sorry, baiththá lamba. Héndilla abas asé héçe, onora di. Toi inor abas onorare hoi di. Ehón hoi dile, accá, thík asé, hoi di. Ibáre English ottu, English hotáttu, English or mani short or abas maze, baiththá abas maze ki hoibo? Ibáre a buli hoibo. Ibáre ki buli hoibo? Ibáre e buli hoibo. Ibáre e. Ibáre e buli hoibo. A, e. Ibáre ki hoibo? I buli hoibo. Ibáre o. Ibáre a. Ibáre ki hoibo? E. Ibáre ki hoibo? I hoibo. Ibáre ai hoibo. Ibáre o. Ibáre ki hoibo de? O. Ibáre o. Ibáre o. O, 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 o. Tar baade ibá ki? U. Ibáre yu no hoiba. U, yu yó hoó hodún maincé. Ar hín maze hínor mani kanun aibo, saiyo. Ibáre ki? A. Toi iín bade zedún niki abas asé, hínore ki buli hoibo? Consonant buli hoibo. Consonant, consonant. Consonant bade, consonant bade eçé uggwá consonant abas eçé, inor abas asé, inor abas, in loiyóre miyaiyóre hoibo, hondilla gorí hoibo de hín onorare dahái, sai, zai. Eçé zeéñtte niki onora, zeéñtte niki ekkán hotá lofo, hotá híyanor maze saiba ki ki aicce. Hotá onorar ekkán request buli ki buli hoile, request di ki buli hoile, please, doya gorí eçé duwa rule, eçé duwa rule. Baiththá maze uggwá asé rule, baiththá maze duwa asé, lamba maze tinnúa asé, óti aiya. Lamba maze tinnúa asé. Iín zodi tuñí zodi matár maze golai rakí faijjó hoile tuñí zendilla English óibo goi tuñí fat gorí fori félai fariba. Toi iín onorattú mone raká foribó. Toi sai, ek lombor maze ki buli hoile V, V for vowels, onora hoile sá, hoile hoi. V, V or maze ki? Ze zobor, tar baade ibá óilde consonant, tar baade hínore ki hoó? VC hoó. VC, VC hoile, VC hoile vowels, vowels, consonant, consonant, vowels, consonant, vowel, vowels, consonant. Toi dui lombor mazé asé de ki? Vowels, consonant, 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 vowel. Tar baade bongor ki aiccé? V, C, C, V. Sai añára órugo sai, órugo kanun órugo hondilla sai. Ibáre añí onorare foila ki hoiyí? Ibáre u hoi no faribó, yu yó hoi no faribó, ibáre ki hoiyé de? A, a hoiyé. Toi ibá foila sáta mazé ki aiccé? Zer zobor aiccé. Tar baade ki? Consonant, consonant. Consonant hoilé ki? Añára hotáttu mora abas hoó, mora buli hoó. Consonant mani eçé zedún niki eçé abas asé de, giya mazé alfabetor mazé abas asé, alfabetor mazé abas asé de, honittu beci asé, ei zer zoborttu. Toi ar hín asé de mora, hínor abas neele, héngori no neele hínor abas to. Abas héngori no neele, ba, kintu hínor abas beci neele. Toi ibáre up no hoiba. Ibáre up no hoiba, ibáre hoiba de ap, ap. Zeéñtte niki tuñí hotá ekkán, zeéñtte niki e rule or inor bútore faiyó, hínore tuñí duwa di gorí hoiba. Short sound hoó de kiyólla? Baiththá abas. Tuáñttu baiththá abas nela foribó. Baiththá zer zobor abas. Toi dui lombor mazé ki? Up hoilé, sorry, one or mazé up hoilé ki? Ore. Toi dui lombor giya mazé, ibár mazé, ibár rule honnú aiccé, ibár rule aiccé de ibá. So, zer zobor, zer zobor, consonant, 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 consonant. Duwá aiccé, tar baade abar ki aiccé? Abar zer zobor aiccé. Zer zobor ailé ibáre hondilla mataiba? Tuáñr oi giya monot goró. Short baiththá zer zobor abas monot goró ehón. Tar baade ibáre ki hoibo? Ibáre better hoibo. Better, better, better. Toi ibár mazé ibár rule de ibá VC. VC hoilé consonant, sorry, vowels, consonant. Consonant. Vowels or mazé ibáre ki buli hoiyé? Ibáre o buli hoiyé. O. Ibá óilde o. Ibár mazé, eçé uggwá long or mazé o hoiyé, ibár mazé, baiththár mazé o hoiyé. Ibáre on, on, on. On hoilé ki? Ze honó ekkánor uore, ze honó ekkánor uore. Ibáre ki hoibo? On hoibo. Aró ekkán hotá hondilla hoi faribá hoilé, bon goró hoi faribá, sorry, kúlo hoi faribá, ze honó ekkán kúlo neire. Ze honó ekkán kúlo neire, kúlor mazé bout forok asé. Ki? Asóle tuñí fangká uggwá solor niki? Ibáre fangká uggwá no solor niki? Ibáre ki hoiba? On goittó hoi faribá. Ze niki fanir tap soler, no soler, ibáre tuñí ki goríba? On hoi faribá. Ibáre open hoilé tuñí golot hoi zaiba goi. Hínor mazé hodún rule asé. Toi ibáre ki? Ibáre ki? BUTER, ibáre butar no hoiba. Kiyólla? Ibár mazé BU, ur abas no aiyér. Ibár aiyér de a. A. Ar abas aiyér de Aisha, a. Añára hoto English giya mazé zodi, giya mazé zodi, giya mazé, Myanmar, Burmese mazé Bagumisa ba diyóre Aisha, ba, ba gorí mate no. Toi héndilla mazé ba, butter, butter, butter. Butter hoilé ki? Añára hoto giyari English hoto butter hoó de, añára hoto ki buli hoilé? Misti hoó de. Ina misti hoó de giya mazé hoó de, Bangla hotá loi hoó de, hondilla hoó ne? Dud loi hodúnire giya bana de, sis ba hegara bana de, dud loiyóre miça tiça bana de, dud loiyóre sini, dud loiyóre nila miça loiyóre hodún giya bana, kek or dikka bana, fiçar dikka bana, hínore hoó de butter. In. Ibáre short or mazé i hoiyé no, i abas, EN, in. In hoilé bútore, ze honó ekkán bútore. Bottom. Ibáre bottom, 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 bottom hoilé ki? Nise. Nise. Niser ebbe direct tolat. Gujjat hoiba de, gujjar mazé. Toi ibáre ki hoiba? Ibáre et no hoiba. At, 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 at. I am at the door, at the door. Mani añí dorozar mazé. Añára hotá to honó ekkán hotár mazé tui hoçé ehón hoilé, añí góror mazé. Tui hoçé ehón, añí ehón iskulor mazé. Héndilla mazé, mazé uggúa no mane, ei hotá ibáre estemal gorí. Inglíce to preposition buli hoó. Toi ibáre, ibár rule ibá. So, lal híba, lal zenno di híin óilde zer zobor. Tar baade ibá duwa V, C, C, V aiccé. Tar baade ibá ki aiccé? Bitter. Bitter hoilé ki? Bole better. Bitter. Bitter hoilé tita. Toi ehón long sound or mazé aiccé. Long sound or mazé zeéñtte niki tuñí hotá uggúare zer zobor consonant, consonant, zer zobor consonant, zer zobor loi faile híba tuñí lamba gorí hoiba. Ar uggúa rule óilde C plus V plus V. Bongor ki aiccé? C V V. C V V. C V V óilde ibá, hoilar sáte mane consonant aile, consonant aile, ar vowels duwa aile, onora ibáre thani gorí hoiba. Esátolla añára hotá English hotá B, B E E. E ki aiccé? Double E, mane long aiccé. Toi double E mazé B loi double E loi ki aiccé? B, B hoilé ki? Modhufuk. Ibár example no aiyé, sorry, añí ibár example dito fora giyé de, aiyé lesson ma diyum. Tar baade ar uggúa asé de ki? Double V. Double V mazé ki aiccé de? Ek zura zer zobor. Híba mazé thani hoiba onora. Sai, P E T E R. Ibár ki hoibo? Ibár ki hoibo? Peter. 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 Peter hoilé ki? Yián ekkán Baibolor, Holy Bible, Kristanor Baibolor mazé, mani Hozorot Isar, Kristanor Baibolor mazé Hozorot Isar, Isa buli hoó, Isar sáhabi ókkolor nam. Toi ibáre Peter, Peter mane so, ibár rule hon aiccé, or uggúa aiccé de. E, T, consonant, E, vowels, then Peter. Tar baade ibár kanun aiccé de ibá. Ibáre ki hoibo? Eat, eat no hoibo. Eat, eat, eat. Toi ibáre ki hoibo? Eat hoilé hon? Plane, plane. P L, P L bade ki aiccé? P L bade ki? P L bade A. Ibár rule ibá. P L A N E, plane, plane, plane. Plane hoilé ki? Plane or hodiri, ar hoto. Ibár rule hon? Ibá. Ibár hoilé plane, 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 plane. Tar baade ibár ki hoibo? Ibár rule ibá. Plane, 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 plane. Ibáre abar sári feliba onora. Gura mazé plane. Ibáre bade plane. Ibáre abar bútore golaiba. Plane. Tar baade ibá óilde ki? Ice. Ibár rule hon? Ibá yá óilde. Ibár rule óilde ki ba? Ice. Ice. Ice óilde ki? Borok. Toi L I A, B L E. Ibár rule hon? Ibá. Liable. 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 Toi ibár rule óilde ibá. Ibár rule óilde ibá. Ibáre hodún maincé supper hoó. Supper no hoór. Ibáre, this is not supper, you have to say super. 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 Super hoilé bála. Liable hoilé ki? Liable hoile mani misá hotá hoi fare de endilla. Ibáre stale, stale, stale. Ibáre e abas no leba. Stale hoto maincé stale, e stale hongo. Onorattu ki nela foribo? Stale, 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 stale. Stale hoile ki? Bái. STALE, stale. Ibáre rule honno? Ibá. Ibáre hoto maincé care ho, kiar buli ho, kiar buli ho. Ibáre care hondilla buli, K, ibáre har C maze, ibáre C añára C hoi no maitté, C maze zetini C, C bade E táibo, ibá maze añára C, mane C or, C or abas nele. Ibá maze zetini E ar oinno zati aiye hoile, ibá maze K hoile. I don't care. Ibáre care hoibo de. Ibáre care, care. Care hoile ki? Care hoile no solon. Ami solon, care hoile solon. I don't care hoile añí no soli. Otóba añí endilla hoide añára hotáttu hondilla buli hoile, bout dilla hotá asé, hotár maze yó hondilla buli, hondilla hoiba buli hoile, óggoi. Mani óggoi hén hoile tuñí buijjó de ki? Tuñí no solo de yíanore. Óggoi. Mani I don't care, mani óggoi. Añí hoi, añí be, añí no dodore héndilla hoó deri. Toi yíanore care buli hoibo. Care, care, care. Toi ibáre ki hoibo? Swear. Swear hoile ki? Son goron. Ekzone arekzonore biccác no. Son gori. Añára hotáttu ki hoó? Añára hotáttu ki hoó? Allah billah, endilla buzí de. Endilla gori añára uggwá son gori. Endilla maze swear buli. Swear or maze EAR, sorry, EA. Ibáre abas de e, swe, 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 e, SWEAR, swear, swear. Ibáre abas de, ibáre rule de. Toi ibáre rule hondilla gori ore mataibo hoile, PEE, P hoile ki? Sorry, ere leki no fari, leki faittam buli onorare dahaitam. Ibá I am very really sorry, añí forai giyói de añáttu. Añí ekka duwa din maze. Ibárar example forai giyói de. Ibár maze zeéñtte niki consonant bade double E, abar double, ma double zet zobor ai híbare yó onora thani hoiba. Esatolla hondilla buli hoile B, I mean, PEE, P hoile consonant, EE hoile duwa vowels. Toi ki aiccé? P, P hoile muton. Toi zeéñtte niki e rule duwa dekíba ekkán word or maze, uggwá word or maze tuñí endilla estemal goriba, añí zendilla estemal goijjí, hendilla abas estemal goriba. Ar zeéñtte niki long vowels lok fai hoile, héñtte rule in estemal goriba. Zeéñtte niki hotár maze zodi long, inor maze, C, VC, VCV lok faiyo, ibá long estemal buziba. Zeéñtte niki ar uggwá word CVV ibá zodi, ibá lok fai hoile tuñí ibáre lamba gori mataiba. VV loile yó lamba gori mataiba. Toi ibár maze CV óile baiththá gori mataiba. Esatolla CAT, cat, cat. Ibáre cat no hoibo. Cat, cat, cat. Héndilla. Toi zeéñtte niki ar uggwá word or maze zodi consonant, sorry, vowels, consonant, consonant bade vowels lok fai hoile ibáre tuáñttu baiththá estemal gora foribo. Acá goijjí onora buzí faijjó, buzí faijjó, ar añí beci kúci onora buzí faille. Comment gorí hoiba.